Thank you so much. Pumasok na rin ang ating sahod, mga idol. At ayan, kinuha ko na nga dito yung sahod ko. Maupay nga adlaw ha aton ngatanan. For today's video, mga idol, makadto kita yana ha sawang. Kaupod hi misis ngan an akon usa nga anak. Uupdan ak nira pagkuha han aton suhol. So, yana, mga idol, kay content creator man kita, ibibidyohan ta an aton pagkadto ha sawang. Ngan tatawagon ko ini nga a day of my life as a content creator. Agi daw. Tara, let's go! Updi kami niyo kun ano it an pagbubuhaton han ak nasuholan. Let's go! Ada, malipay pa an ak bata kay makadto hiya ha sawang. Adi, magikan na kami. Sakay kami han akon karag-karag nga motor. Pero dako an gamit inhaam. Ini akon serbis tikang han ak pagtrabaho. Uyada, pira pa nga barangay it aton maaagian. Upod na it dida an Barangay Sabang, an lugar ni Kuya Rex o Rexer Vlogs. Shoutout sa'yo, Kuya Rex. Pwede, fast forward ta. Yani, harani na kita yana ha sawang. Sawang means downtown kung tatawagin. Pwede na, damo na it at naaagian nga mga establishment. So, harani na naman kita yana, McDonald's. So, yana, lalabyan ta la it hiya, kay diri it hiya upod han aton budget. So, yana, nakadatong na kita, adi na kita yana ha PNB, kun diin adi kita ma-withdraw han at nasuhol. So, damo nga salamat ngan sinulod na an aton suhol. So, yada, nakuha ta na it, an at sunod nga kakadtuan, an J&F Store, may-ada ta papaliton nga gamit han bata para buwas nga iya paggamit. So, tara, samahan niyo kami, mga idol. Let's go! So, didi ha J&F Borongan, makikita niyo an Puregold, Watson, tapos an Penshoppe Borongan. So, bisita na la kamo ngadi. So, yana, adi na kami ha igbaw, nagbibiling na hi misis han gamit nga gagamiton han ak bata para buwas nga paggamit han ira nutrition month. So, ida, katima, mangulaw ni misis, nagkulaw-kulaw pa, tapos nagkadto na kami ha counter para bayaran an iya napalit nga gamit. So, katima hin, makadto na yana kami ha Puregold para mag-grocery, manmalit hit ira mga babalunon, hit pag-eskwela, ngan an amon mga pangangailangan sa bahay. So, tara, samahan niyo kami, mga idol. Let's go! So, ayan, shoutout sa Puregold Borongan. So, yada, habang nangunguha hi misis hit iya mga kailangan, kami, selfie-selfie la. Ayan, kulaw-kulaw la kun ano it madara. So, siya na, yadi, tima na an pag-grocery, mauli na kami. Yada an mga napalit didi ha Puregold. So, ayan, nagab-ihan na kami dida. Mauli na kami. So, thank you for your support, guys. Maraming, maraming salamat. So, adi naman an sunod nga kinadi, an mga gulay, prutas naman, para healthy la it mga kinakaon ak bata. So, that's all for today's video, mga idol.